Be? Be? Hello? Ano? Be? Be? Uy! Uy! Nagko-concentrate pa, umiihi. Be? Dalagan-dalaga naman, oh. Sus, ayun, may nakuha ang Hindi. papasok. Hindi. Be? Hindi. No. Be? Sumo kay daddy, ha? Ah. Susumbong kay daddy. Yeah? Smile nga, be? Huh? Oh. Hungry na? Uy, smiley. Ganda ng gising, oh. Ay, sus. Ang ganda ng gising ng baby. Ano? Yeah. Ano? Uy. Lagot kay daddy. Good girl. Very good. Yay! Clap. Galing, nakikinig na, oh. Oh, good girl. Na. Oh, hungry na. Hungry ka na. Wala kang leeg, no? Oh. Yeah? Ano? Huh? Hungry na? Ha? Darna? Yeah?